Amoy ning kasumpay liwat na nato ginustorya kakulop. Ni na din hidapit ito na kanan kasumpay ni Dili Santo Niño. Wow. Ana din naman nga ni oh. Sino mo mga tugkop na. Amoy ning din niya na kanan na ambaw ito. Didtong kalingit na singad to nakita didto dapit. Sumulok singin ng trabaho. So magkaturutugkop na nga din din man nga ngagit iba. Nagbabike, sige nagyap dito. Katunlat nga to kabuinan na. Wewilding. Sige nagyap din ibang magdaran uyab ba. Mga ngarigos din ang mga cottages din Daman pinamutang ang gihap ni Rahim mga danan. Nga po hindi lagi hap mamarigos. Hindi ni Pacific Ocean ha. Mga bagoy niya kuan. Beach resort. Amoy niya na din Tigad to dito amot kabang. Para baga may damado o nga dagko nga barko pwede. Hindi ni Santo Niño naman ito na itong di na nga tubtuban ganto dito na hamay pantalan na mahiya magtutugkop na itong San Roque diretso na ito ha embarkadero amo na lang din hiton baga may ada space kasumpay ini hanaton kakulop para baga may danat update kabay ng embankment din niha tanawan. Oy ay grafter noon today September 5 time check oo time check alaw na Gis temprano pa oo temprano kita yan nga nasingan ni amoy ning kasumpay liwat na nato ginustorya kakulop oo ani na din hidapit ito na an kanan kasumpay ni Dili Santo Niño. Oo, matisugad kita kay Tad, tumeda na nga ni dito baga na kukuan na agian haigbaw. So hindi ni dapit nga parte amin din ang kanang Santo Niño. Ato nga ni ang kaunan ni Mang Juan Litson matikadi kita di dia ubos. Oo. Ano di naman yan nyawi. Okay ko. Maginahin kita nga di ubos. Waray pa kita tumusok. Oho. Amo lagi kita sulod. Amo lagi kita sulod. War pa kita karigo. War pa kita karigo. Itun sis. Tatsulod amo lagi hap. Ano pa kita magpulilid. Naglilibot la. Mana din naman nga ni tubtub na ngayon din niyo. Ano na ngayon. Di na maiya makakuan naghihap matugkop na. Pero off limit ambot kung bagay go off limit. Baga may da pa man nakasura, may da pa man kuan. Pwede makasaka pwede ka may kala mga tisugad kita didi kita didi ito sugad talaan ba yung nataraan tit nga mga dagko nga bakho oo man oo manin din makusyon lang kita nagsarat mo kita pwede ka man amoy na din na tugbang liwat andito may kanan na ambaw ito pero anditong kalingit na singad to nakita dito dapit di ba oo nakagpatukal na kita una pero waray pa dinhi diri pa dinhi ayad malaksi oo napagaamo na lang na nato niya naliwat baga na nga istoryahon yan nga adlaw total na himang rawan tanga ni ini kakulop kabahin ito nga kabahin ini nga kuan embankment oo uy mo pita dito pagalit ka ng tilyin sumulak singin ng trabaho di din waray pahini nambubong kag palad to namumutang palad tirahan kuan nanunurok gintutod kang palad to nirahan
para tiin eh. Yan o, tubtub naman din eh. So magkaturutugkot na nga din eh. Mapawa. Din naman nga ngagit iba. Mga nagbabike. At man ladida ngayon dida pa. Oo. Tuman. Ngayon. Subaktason tanalay ni. Baga. Sige nagyap dito. Para tunlat niya dito kabaynan na. Dito may kabang. Mati ko. Hindi kita maaram liwat kung kay ano nga may dakabang. Wielding. Pekulop. Oy, maupay man. Manabi apoy kita. Pwede man din yan ang burbalabagla. Oo. Kausay na. Logod ano. Pwede nagyap din yung mga magdaran uyab ba. Ano? Ano ito? Kuan. Budol. Lagot budol. Pwede pa rin. Kumbaga mga ngarigos, mamarigos ano. Ito din ang mga cottages din Oo. Katima pagka may daman pinamutang ang gihap ni rahin mga hurhagdanan masusugad nga pwede lagi hap mamarigos kayo tapos pwede ganyan magpa-challenge hindi na maagi dito aluyo maugwad nga dito na kanal man at challenge. Pekulop. Mga pirain ka kilometro na. Mag-usa na yung kilometro daw. Taas dito. Kuan may kabang. Kung ano man ito na traso na kung may dapat kabang. Hindi ni Pacific Ocean ano pa pwede istoryan pag di ikaw pagka bird gukoy pamiling kitang gukoy. So oray tawan buwas ngayon may dapat aging kahimang raw nga pwede natin makuhaanhin mga impormasyon baga may dakunta baga although nagkasabot na gad kami pag kaadahin na himang raw la kinalsada lang himang raw kilala niyo ada kay bakanti man kuno ni eton Biyernes nga nitong Domingo ada niyang ko'y nasasabtan nga gabi kumbaga pwede kataliwan buwas liwat itong championship kay lima kuno ini best of 5 so 2-1 itong score itong basketball itong kanan Lolita Cup Burawin Volcano yan B&B Tanawan ini pagbudumaraon Astrodome Tacloban alas 7 ko ninit aga out gabi ada siyempre baga pagsuporta gihap ngan karig natong gihap baga masingad to good man alas 7 da kay mga tiko mga alas 12 matatapos so taton may himo buwas it aga amot at pan content so hindi niya mo din an din hinga kuan ganon mamaratit ira mga baguin niya kuan bago nga beach resort entonces pwede umagi kay may dakuan may bakante diri la pwede iton auto amoy niya na dinhi itikang indinhi tubtuban ngan tigad to didto amot kabang
ambot ko na tinuyo ito nada sugad lada ini para baga kung may damado o nga dagko nga barko pwede. Oo, so amon din hiton baga kabang kung tigang dito na sa may Santo Niño o San Roque, hindi ni Santo Niño naman ito ano. So itong di na nga tubtuban tigad to dito na may pantalan, di na mahiya magtutugkop na itong San Roque. Door direction na ito ha, may embarkadero. So maupay ano. Oo, so ganado amo na lang din hiton baga may ada space. So nakahimo kita yanahin mangrawon, kundi ano kasumpay ini hanaton kakulop. Oo, para baga may donat update kabay ng embankment din niha tanawan. Oo, mamay kala wal pa kita dusog kayo na pud. Oo, again ano man sugarong talanay ha. So kayo mo studio. Again, this has been your friend from another stars. Ini niubos niya sangkay Tonyaw. Good night. Talaga may paguli at pati tao. Sweet dreams mama chup chup. Hindi niya tado da swimming pool. Ay dagat tado da swimming pool. Oh, Ray, naging baktas. Mo pay bisan pa baga sugad na din nga oras alauna. Tintagan kita lagyapin maupay nga panahon. Abita pa nahiyuto-uto. Pero duro dalang pugay. Oo. So nakahimo kita. Amoy na naging tutudlok na kita may pantalan nga may pula. Amoy nga pula. Paguyod. Ha? Okay, ganado. September 5 ba? Ano yung mag-upay nga baligya po. Wala mo nagkararanas, hindi yung mag-upay nga balay darahan yung langda. Okay. Thank you. Bye bye. Sweet dreams mga chup chup.